Annyeonghaseyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Manasong panggapsunida. Nice to meet you. Junun, Israelin nida. Ang pangalan ko po pala ay Israel. Nanon, Philippines sa ramin nida. Nanon, Yugi Handugeso Elheyo. Nagtatrabaho ako dito sa Korea. Nanon, Philippines sa ramin nida. Ako po ay isang Pilipino. Today's video is Korean vocabulary tayo na ang pamagat is pandeman. Kung sa English pa, antonyms. Kung sa Tagalog pa, magkasalungat na kahulugan o kaatbang na kahulugan. So sa dili pa nakusukdan ang video, pareho kong like, follow, and share para makatabang sa uban nga gusto mo nakatong ng Korean, bisag basic lang. Especially sa mga nag-study karon og Korean o ganahan nga makaari og Korean. Ano to? So ako nang simulan. Koyo, malaki. Jagayo, maliit. Nupayo, mataas. Najayo, mababa. Kiroyo, mahaba. Jalbayo, maiksi. Mogo oyo, mabigat. Kabyo oyo, magaan. Eboyo, isuot. Bosoyo, hubarin. Togo oyo, makapal. Yalbayo, manipis. Kikot heyo, malinis. Toro oyo, madumi. Majayo, tama. Tolyoyo, mali. Marayo, tuyo. Or kanang uga. Chusoyo, basa. Yoroyo, buksan. Tadayo, isara. Poroyo, luwagan. Chuyoyo, sikipan. Tangyoyo, hilain. Yoyo, itulak. Kakawoyo, malapit. Moroyo, malayo. Palayo, mabilis. Noryo, mabagal. Kuroyo, maglakad. Talyoyo, tumakbo. Tuwoyo, malamig. Tuwoyo, mainit. Nupayo, mataas. Najayo, mababa. Kiroyo, mahaba. Jalbayo, maiksi. Mogo woyo, mabigat. Kabyo woyo, magaan. Eboyo, isuot. Bosoyo, hubarin. Togo woyo, makapal. Yalbayo, manipis. Kikot heyo, malinis. Toro woyo, madumi. Majayo, tama. Tolyoyo, mali. Buduro woyo, malambot. Taktak heyo, matigas. Marayo, tuyo or uga. Juchusoyo, basa or wet. Yoroyo, buksan. Tadayo, isara. Puloyo, luwagan. Joyoyo, sikipan. Tangyoyo, hilain. Miroyo, itulak. Kakawoyo, malapit. Moroyo, malayo. Palayo, mabilis. Noryoyo, Mabagal. Algayo, maliwanag. Odoyo, madilim. Ekyoyo, nanalo. Joyo, natalo. Joyong heyo, tahimik. Shikuroyo, maingay.